sa gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:06. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na odto sa Indogabos mga tugang ngunyan aldaw nin Biyernes, Oktubre 3, 2025. Ini ang bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga magiging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta. Sa lado lokal, BJMP Bicol inilansar ang tulong aldaw na trade fair sa Legazpi City. Mga klase sa gabos na level sa duwang munisipyo sa probinsya suspendido dahilan kan maraot na panahon. Bicol University nakuha ang 100% passing rate sa September 2025 Psychometricians Licensure Examination. DepEd Albay padagos na nag-aakseptar ng donasyon para sa mga naapektaran kan bagyong Opong sa Masbate. Sa lado nasyonal, sobra 3,000 na aftershock sa Cebu, nanotaran kan PVOX. DSWD preparado sa magiging epekto kan bagyong Paulo. Sobra on 1,000 na eskwelahan, totally damaged sa 6.9 magnitude na linog sa Cebu sigun sa DepEd. DPWH Secretary Vinson nagsaangat ng duwang kaso sa PCC manungod sa bid rigging as in bid manipulation sa mga proyekto kan gobyerno. Sa ibang nasyon, nagkapirang federal workers sa US, tinangkas na kasunod kan government shutdown. Sa lado kan Karawato Sports, Gilas Pilipinas pool para sa FIBA World Cup Asian Qualifiers, lumilobo sa 16 na parakawat. Mga tugang yan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Formal na inilansar kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Bicol ang tulong aldaw na trade fair kung saan ipigbibida ang mga produktong ginibo kan mga persons deprived of liberty hali sa siyam na jail facilities sa probinsya nin Albay. Sigun kay BJMP Assistant Regional Director for Operations Jail Senior Superintendent Pio Rosero, ang aktibidad maawot na maipahiling ang talento asin skills kan mga PDLs na maski nasa kulungan, posible man giraray na makatipon tangani masuportaran ang sa indang personal na pangangiipuhan asin makapagtaon nin pinansyal na asistensya sa indang mga pamilya. Katakod kay ni ipinangapoda ni Rosero sa publiko na suportaran ang hanap buhay kan mga PDLs sa paagi kan pagbakal kan sa indang mga produkto. Ang trade fair madurar sagkod sa Sabado, Oktubre 4 sa ground floor kan Ayala Malls, Legazpi City. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Suspendido ang mga klase sa gabos na level ngunya na aldaw sa nagkapirang munisipyo sa probinsya nin Albay dahilan kan maraot na panahon. Basado sa Advisory No. 36/2025 na ipinaluwas ni Villar Mayor Jorem Arcangel, suspendido ang klase sa munisipyo sa gabos na level, pribado asin pampublikong eskwelahan kung saan pinag-abisuhan man ang publiko na iwasan ang mga bahang lugar asin padagos na mag-monitor sa weather updates hali sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office asin iba pang ahensya. Apera kay ni sinuspindi man ni Kamalig Mayor Caloy Baldo ang face-to-face classes sa gabos na level sa munisipyo asin ipinag-o-abisuhan ang mga pampubliko asin pribadong eskwelahan na mag-shift sa online o asynchronous mode ngunyan na aldaw. Ang baretang ini hatod sa Indukan. This news is brought to you by Generica Drugstore. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa. Ginhawang Generica mula sa Generica Drugstore.
Nakuha kan Bicol University College of Social Science and Philosophy ang 100% passing rate para sa September 2025 Psychometrician's Licensure Examination. Apwera kay ni tulong graduates man kan universidad ang naging top notchers kung saan nasungkit ni Mariel Ann Brito sa score na 87.80%. Ang top 9 na pwesto mantang parehong nasa top 10 sina Michelle Valesco asin Ephraim Lian Bereso sa score na 87.60%. Sigon sa Professional Regulation Commission, sobra 12,000 ang nakapasara sa laog nin 14,000 na nagkuakan eksaminasyon kung saan naitalaan ang 86.99% overall passing rate sa bilog na nasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Padagos na nangangapudan ng Department of Education Albay Schools Division Office sa publiko para sa mga mauwot magtaunan asistensya in cash o in kind para sa mga estudyanteng naapektaran kan bagyong Opong sa Masbate. Sa entrevista kan DZGB News kay Senior Education Program Specialist for Social Mobilization and Networking under the Schools Governance and Operations Division, Maria Eloisa Arellano, ipinagmamobilisar na o kan sa indang opisina ang tabang sa lugar sa paagikan Kahon Project kang DepEd asin programang Albayanihan for Masbate. Sigon sa opisyal, maawat kan inisyatibo na makataong asistensya sa 400 na estudyante kan Daku Integrated School asin Kalolod Elementary School kay banan mga apektadong teaching asin non-teaching staffs kan mga eskwelahan. Dagdag pa niya na prioridad nindang maipadara sa lugar ang learning materials, hygiene kits, food packs, malinig na inumo na tubig, teachers kits as in construction supplies na makakatabang sa pag-rebuild kan mga nadanyara na classrooms. Apela kay ni sinabi pa ni Arellano na nakatalaan ng ipadara sa Masbate ang 148,000 pesos na enot na batch kan asistensya hali sa 25 district office kan Albay sa Oktubre 6. Sa ngunyan padagos pa man sa girarayan sa indang pag-ako nin mga donasyon kung saan pwede ining maipadara sa indang opisina tangani maisabay na sa masunod na batch kan relief effort o efforts sa masunod na semana. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Naresibin na kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol ang 4,000 na jerrycans hali sa DSWD Region 10 Bukidnon, Northern Mindanao. Ini bilang dagdag na tabang sa mga narapado kan bagyong Opong sa Masbate City. Sigun kay DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio, dakulang tabang ang mga jerrycans dahil lanta magagamit ini sa distribusyon kan mga inumo na tubig sa mga komunidad na may kakulangan sa akses sa malinig na tubig dahilan kan kalamidad. Katakod kay ini ipinaabot man ni Laurio ang sa iyang dakulang pasasalamat sa DSWD Region 10 sa Maricas na pagtransportar nin mga esensyal na gamit para sa mga pamilyang naapektaran kan bagyo sa probinsya nin Masbate. 200 na household beneficiaries kan programang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps sa Legazpi City ang nakaabot na sa Level 3 o Improved Wellbeing sigon sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol. Sigon kay DSWD Regional Director Norman Laurio, formal na ipinagmidbid ang mga pamilyang nakakuha kan libel sa ginibong pugay tagumpay graduation ceremony sa Legazpi City Convention Center kanakaaging aldaw. Nagdag pa kan opisyal na ibig sabihin ang mga pamilyang ini ang kaya ng masustineran ang sa indang pangangaipuhan, partikular na ang edukasyon kan sa indang mga kaakian asin mamantinir ang access sa healthcare maski dainang direktang suporta hali sa gobyerno. Katakod kay ni pigladawan man ni Judita Andes kan Barangay Mariawa na bako sa nakwarta ni tinao kan 4Ps alaga tinuruan man sindang maghigos sagod sa kaya na nindang makatindog sa sadiring mga bitis. Mientras nabasado sa datos, sobra 18,000 na pamilya pa sa probinsya nin Albay ang pinaglalauman na ma-exit sa 4Ps kung saan ipinag-turnover na ang sa indang case files sa kanya-kanyang lokal na gobyerno. Tangani masiguro na suportado man sinda sa giraray sa paagi nin livelihood, training as in iba pang transition programs.
Tinawan doon ni Public Employment Service Office o PESO Albay Head Eli Salting na dakula ang importansya kan mga pinagkukondusir na job fairs sa pagsimbag sa unemployment rate kanasyon basado sa Philippine Statistics Authority o PSA. Sa datos kan PSA, suminakat sa 5.1% ang national unemployment rate kan bulan nin Hulyo hali sa 3.9% kan bulan nin Abril iningon niya na taon. Katakod kay ni sinabi ni Salting na ang turnout sa saindang pinakahuring job fair ang nagpapahiling kung gaano kaepektibo ang programa sa pagkonektar kan mga job seekers sa employment opportunities. Ang Galing Albay, Pusong Albay Job Fair, World Cafe of Opportunities kan ahensya na ginibo kan Setyembre 30 ang nakapagtipon nin sobra 800 na pre-registered na partisipantes apera pa sa mga walk-in na mga aplikante. Sobra sa 50 artwork sa nakadisplay ngunyan sa ground floor kan Ayala Malls Legazpi bilang parte kan month-long exhibit na Sarong Big Kiss Tulong Pusod kan mga artist na sina Sam, Boyet asin Chito Aguilar. Sa entrevista kan DZGB News kay Sam Aguilar, sinabi kay ning an exhibit nagpon sa sayang inisyatibong Obra Ko Tabang Mo kung sa ang proceeds ginamit para magastusan ang sayang dialysis, medications, lab test asin iba pang pangangaipuhan. Dagdag pa ni Aguilar na pagdesisyon unindang tulo na mag-collaborate asin magpinta sa paaginin pagpapahiling nin man iba-ibang styles asin genre sa saindang mga artwork na maipapabakal sa publiko. Katakod kay ni pigimbitaran man ni Aguilar ang publiko na bisitahon asin suportaran ang exhibit kung saan nakadisplay ini sa nasabing mall sa kud Oktubre 30 ngunyan na taon. Kuso ang suminuko ang sospek sa pananaksak sa Rapu-Rapu Albay kasuhapon sa Rapu-Rapu Municipal Police Station o MPS. Sigun kay Rapu-Rapu MPS Chief Police Major Joseph Militante, basado sa inisyal na investigasyon, lugadan ang sarong biktima na namidbid na si alias Ron matapos magsapar nin stab wound sa iyang walang daghan matapos ang dai pagkakasinabotan sa suspect na si alias Joe na parehong residentes kan munisipalidad. Voluntaryong suminuko ang suspect kay bahan ang kitchen knife na ginamit niya sa pananaksak sa biktima. Sa ginibong follow-up investigation kan mga autoridad, na pag-araman na nasa Rapu-Rapu District Hospital alagad inilipat ini sa Sorsogon Provincial Hospital sa Sorsogon City kung saan padagos siyang nagpaparahay. Kakulangan sa disiplina ang nahihiling na mayor na problema kunata pauro-utro ang pagbutwa nin basura sa kanal sa parte kan Regidor Street, Barangay Market Site sa Daraga Albay. Sa pagbisita sa lugar kan DZGB News team, nahiling na barado sa giraray ang luho kan kanal dahil ang tanatambakan ininin mga nagkaparatos-patos na basura kay banan mga darakulang plastik na bote, mga chichirya asin mga sachet kan mga pinaggagamit sa harong. Basado sa impormasyon, pirming nagkukondisir nin declogging ang Municipal Engineering Office Candaraga na pinamamayuhan ni Engineer Fiel Montaliana. Alagad narorugado sa kakakondusir ka nasabing lakdang dahil ang tapabalik-balik ang problema sa tambak na basura darakan kawaran kan disiplina sa nasabing lugar. Abangan pa ang ibang mga bareta sa pagbabalik kan bareta alas 12. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Sinchoco, as we serve
fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na! Ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered: junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches: Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, New Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga Bareta sa lado nasyonal asin ibapa. Puminakol sa kabilugang 3,685 na aftershocks ang naitalaan matapos ang tuminamang 6.9 magnitude na linog sa Bogo City, Cebu. Inisigon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PIVOX ngunya na aldaw. Basado sa datos kan ahensya as of 4 a.m., sa bilang kabilugan na 18 aftershocks ang namatean poon magnitude 1 sagkod sa pinakamokusog na magnitude 5.1. Preparado na ang Department of Social Welfare and Development o DSWD para marespondihan ang mga lugar na tatamaan kan bagyong Paulo. Sigon kay DSWD spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, may sobra 2.3 milyones na family food packs ang nakapreposisyon sa manibaybang warehouse kanahensya. Kaibahan digdi ang 180,000 sa Bicol Region, 250,000 sa Central Luzon, 139,000 sa Cagayan Valley, asin 52,000
Mill sa Ilocos Region. Siniguro man ni Dumlao na daimawang ubusan in supply an ahensya dahil tapadagos ang produksyon kan 18,000 sagkod 20,000 na family food packs kada aldaw sa mga Resource Operations Center. Uminabot sa sobra on mil na mga eskwelahan ang total menteng na danyaran dahilan kan 6.9 magnitude na linog sa Cebu City. Inisigon sa Department of Education o DepEd mantang nasa 5,500 na eskwelahan man ang nanotara na partially damaged. Mantang nasa 19,000 man ang estudyante asin 950 na paratukdo asin ang teaching personnel man ang naapektaran kan linog. Dahilan kay ini siniguro kan ahensya na maalokar sindan in fundo para sa pagpapakaray kan mga nadanyaran na edipisyo. Sa pagbisita ni Secretary Sani Angara asin Presidente Bongbong Marcos na i-distribuir kan DepEd ang mga teaching and learning recovery kits para sa 70 na estudyante asin 17 na teachers sa lugar. Katakod kay ini siniguro man ni Angara na mapadagos ang edukasyon sa lugar sa paagi nin pagbugtak nin temporary learning spaces sa Bogo City asin iba pang mga lugar sa Cebu. Nagsaangat nin duwang kaso sa DPWH Secretary Vince Dizon ngunyan aldaw sa Philippine Competition Commission o PCC katakod kan pinagsasabing bid rigging as in bid manipulation sa mga proyekto kan gobyerno. Kaiban sa mga sinangatan nin kaso ang Wawaw Builders, IM Construction Corporation, SYMS Construction Trading, St. Timothy Construction Corporation, Sunwest Inc. Nagkapirang mga dating opisyal as in empleyado kan DPWH Bulacan 1st District Engineering Office as in nagkapirang opisyales kan DPWH Regional Office 4B. Suportado kan nagkapirang mga grupo ang pahayag kan Armed Forces of the Philippines o AFP sa makusog na pagsayuma kaini sa pinagsasabing kudeta asin destabilisasyon laban sa Administrasyong Marcos. Basado sa AFP ang nagkakalat na balita manungod sa kudeta ang haka-haka o imbento man sana. Sigun kay Alyansa ng Bayan o Bantay sa Kapayapaan at Demokrasya Chairman Emeritus Dr. Jose Antonio Guizia, malinaw ang naging pahayag kan AFP dahil tapat ini sa saindang sinumpaan sa irarom kan konstitusyon sa saindang Commander-in-Chief asin sa Pilipino. Dagdag pa digdi, inuyunan man ni Guizia ang pahayag kan AFP asin pig-aapod ang nagkakalat na impormasyon na klasikong taktika na maabot na bangaon ang nasyon. Padagos ang paghahatod ng evacuation kits, relief goods as in transport vehicles kan Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO sa mga lugar na naapektaran kan bagyo as in linog sa nasyon. Nainot nang i-distribute kan ahensya ang milyon-milyong kantidad nin asistensya sa saindang aid caravan para sa mga nirapado kan bagyong Opong sa Masbate as in 6.9 magnitude na linog sa Cebu. Apera kaini sa giraray na mapaabot ning kadagdagan as in dakulang bilang nin mga supply nin ayuda ang PCSO para sa mga nasabing lugar sa Domingo, Oktubre 5. Kay banig din onseng patient transport vehicles, 5 dump trucks sali sa Metropolitan Manila Development Authority, 5 wing vans as in sarong bus na panunin mga pangenot na pangangaipuhan. Sigon kay PCSO General Manager Melquiades Robles, day matunungan sa indang ahensya sa pagtabang sagkod saan sa indang mga asistensya ang makaabot sa gabos na naapektaran. Barata sa ibang nasyon, inamin kan White House na wala na sindang magiginibo na dakul pang mga federal workers ang natangkas mantang naka-shutdown ang gobyerno. Sigun kay White House Press Secretary Caroline Leavitt na ini ang kaipuhan dailan ta wala nang pampasweldo ang gobyerno sa sainda. Inamin pa ni Leavitt na nagpuon na ang nagkapirang ahensya na nagbawas nin mga federal workers pirang oras matapos magpuon ang nagkapirang ahensya na nagbawas nin mga federal workers magpuon ang government shutdown. Luminobo sa 16 na parakawat ang nasa pool kan Gilas, Pilipinas para sa FIBA World Cup Asian Qualifiers na mapuon sa Nobyembre. Tulong bagong players ang nadagdag sa lineup kaiba na si dating University of the Philippines standout Kentini Meliora Brown. Nakaagi pa sa natin na uwanin go signal para makapagkawat bilang local player kan Gilas, Pilipinas. Kaiba man sa listahan si Angge Kuwame as in RJ Barrientos. Mantang nakalista naman
naman si Japet Aguilar na parte na kan Gilas Pilipinas. Nasa pulman sa giraray si Kai Soto, mantang mantinido man na parte kan grupo, sina naturalized player Justin Brownlee, Dwight Ramos, Kevin Kiambao, Jun Mar Pajardo, Carl Tamayo, Scotty Thompson, AJ Edo, Chris Newsome, CJ Perez, Calvin Octana, asin Jamie Malonzo. Naimbento kan sarong dating Hollywood stuntman sa United States ang beer-powered motorcycle. Si Kai Michelson ang namidbid bilang rocketman sa Bloomington, Minnesota dahil sa iyang mga imbensyon arog kan rocket-powered toilet asin jet-powered coffee pot. Ngunya naimbento niya ang sarong motorsiklo na kayang padalaganon gamit ang beer. Ang motorsiklo binilog niya sa iyang garahe na may 14 galon nin keg na may heating coil imbes na gas-powered engine. Sa tabang kan heating coil, nagiinit nin 300 degrees ang sa iyang ipigkaragan beer sa makina. Naging superheated steam ang beer na nagpo-propel sa motorsiklo kung saan kaya kaining umabot sagkod sa 150 miles per hour ang rikas kan motorsiklo. Sarong grupo ng mga construction crew sa Florida ang may nahukay na naglubog na barko mantang may pinagigibong infrastructure project. Mantang pinagigibong kan crew kan Florida Department of Transportation ang $42 million kantidad ng drainage improvement initiative sa downtown area kan St. Augustine City. May nahukay sindang sinaunang barko na gibo sa kahoy. Paramihan tras sa pinundoan patrabaho asin inapudan kan kumpanya ang Southeastern Archaeological Research. Sigon sa archaeology firm, ang barko sarong single-masted shallow draft sailboat na pinagagamit sa pagsisira kan 19th century. Ang orihinal na sukol kaini na 28 feet, alagad 19 feet na sanaan na recover na parte kaini. Apwera sa barko may nakuapang mga artifacts sa laog kaini arog na sana kan kerosene lamp, duwang baon nin buko na ginamit bilang baso, leather shoes asin barya hali sa 19th century. Ngunyan na aldaw Oktubre 3, taon 1942, namundag si Kidlat Tahimik o si Eric Oteiza de Guia sa Baguio City. Si Guia ang midbid bilang Silent Lightning of Philippine Film, kung saan ang sa iyang midbid na mga pelikula ang Perfumed Nightmare ka 1977 asin Turumba ka 1983. Pinagmidbid man siya bilang National Artist for Film kan 2018 asin mantinidong buhay ang sa iyang legasiya bilang Father of Philippine Independent Cinema. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta, na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Matthew Balyaran, asin Miss Shara May Leron, asin man si Mr. Jimos Barrios. Sa lado technical kaibahan ta po si Sir June Napolis, si Mr. Jerome Nico Martinez, ang sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang sa indong mga naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Diyos mabalos po. Thank you for watching. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa